Hello guys, welcome back to my new vlog. Haino hello sokpiro norong tai sani kadal vlog go. Hinke tini hinke to joto no saimano 19 January kokborok de. Hinke chung abono tui no rally khaina ni hinai joto no chala brei. Rignai risa sama thai kan lai sak suru bak suru phur suru bar suru khe tabu chung thangai tonglayo rally khailai. Hinke norok buda rally khaika kokborok de no tong thoglai tei Chini mani kok no biskango tonoi norok buda rally khaika comment khai sanani ta pokdi hingkai chung oraing biskango gari phai tongkha hanai kisa bathagui ma tongkha hingkai gari bag khai tongo hunai hingke chung tabuk thangpinai munai bo yalale mahida hello guys chadung tung di sasu mana sinale ta yar slap dihin sai jong kho mem songse himalaya ai ngode ke bathama torakha Rally khai phale mani bela kheleng laikha phaika hangke no se fan roi room ma asuk lai shuang ke yang tabo oro program khaina ni hinai joto setup khai tongo mic rock check khaioi hingkai norok bo haikeno truk nai tongdi tebo norok no funuk nai je funuk mansak hingke omong kha chini college ni hall chini degree college ni hall belai khe chikon keserebe oro no ma asuk lai jawo oro program ma khailai jawo kokborok salo palai thaka de jing kokborok department ni phurungnai tei organization no sarkari chukya borok jini buskar ni thena ko jing kutu kare thalangnai abai keno sing risaba borok roi sing tei constitution ni madam sumanabo sing ke risaba borok de thalangnai nai borok kal sini kokborok department ni aru kokborok sibu hingkai panda truk hakino chengri jakha singpulauno sini sir madam songno rishabai borom rekha program no sarkari kata pakai sini panda no cari kelambo kose cari sini ya woi si konsep mana kokborok selalu ni kamu tetap palai lai sing sar songno borom rok re bai chati rok musungmani pore chung chini college ni chila tei bwrui mililaioi welcome song rwchap laikha lam songmani gan no rwchap laioi chung chini panda no haike no truk chengri rejakha yang khum nak nogai man khna yang go khe bulbuli hai khaji do washing machine ai park buing berai yar berai in khumlung park ke chung ta thangai tonglayo bisa khumnai thungai ke bar khanai baidi tamo khumnai nya aiting khumnai nya fighting hai penang no khum oi borong tena sasarai ro program paimani yagulo chung park of phailekya kisa berelaina hanai dol kaisa ke chung kati pai to phaileka kati chanan bagai yang kha tei sikang nung sak nang tini park of phaimani belai tong thujak na guys oh alien paper oh nah di ATM burung ma ganang se boron tong na gide santanani kase hi boron ATM na gide SBI rok sing tohna Canara Bank ro SBI pen card chego ambe SBI Punjab oh my god SBI ko te kan sini aski ATM burung te harang buma hai ta kha baba bin besar sik la sok ke marang nai blena baba nin moi hoi komro bin besar bin chau kra bin besar bin chau kra hai se green tea school bounty adiba
마 그래 엘루멜루 보라 퉁자 보라 방송아 된다 양 못하고 ini sadar deh bela sadar deh wah gitu oh sadar nah tuh 마 나한 와양 하들 두고 가리 빼게 하이 대신이 스페셜 chutney 바이 우리 게 한살 아니구나 마 ada kunci basah kayak sari dia hoga lu karena kya deh nunggu apa je Halo guys. lihat lah discontent, I finally face it.